Ua ntej no yog nyob zoo rau cov phooj cov ywg los yog peb cov Hmoob txhua leej txhua tus na yog. Hnub no kuj zoo siab tshaj plaws uas a cas Yooj Yim kuj tau tuaj saib kuv ntawm kuv chaw kaw nkauj no thiab yog. Yog ntawd, tej zaum ib txhia phooj ywg los cov nkauj cov muam nej kuj paub kuv thiab ib txhia nej kuj tsis tau paub kuv thiab. Kuv lub npe hu ua Lab xeem Thoj no ne. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws, a cas Yooj Yim kuj tau tuaj txog no. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib qho yuav coj los piav qhia rau nej paub yog ntawm no kuv kuj qhib tau lub chaw kaw nkauj tshiab tshiab na, nyob rau ntawm Dooj Dooj ntawm no thiab. Yog li ntawd, nqua hu rau cov phooj cov ywg los yog tias cov nkauj cov muam cov tub cov ntxhais uas nyiam hu nkauj, nej txhob ua siab deb yom. Ntawm kuv chaw kaw nkauj no na, muaj kuv ua suab nkauj thiab kaw nkauj thiab mij nkauj qhoov cov ntawd na yom. Yog li ntawd nej txhob ua siab deb thiab. Cov es twb hu hu nkauj lawm los ho tuaj txhawb nqa kuv thiab, ho cov tub cov ntxhais tseem xav muaj lub hom phiaj tias yuav hu nkauj no los tsis tau paub dab tsi no los tuaj pwm xam tau yom, tias yuav ua nkauj ua li cas, yuav hu nkauj hu li cas, ua ntej yuav tau txoj nkauj los yog ua li cas li cas no ib txhia kuj tsis tau nkag siab thiab yom. Ib txhia noob lawv kuj tau hu xov tooj ntau ntau leej tuaj nug li ntawd thiab no xav. Ces nqua hu rau txhua leej txhua tus txhob ua siab deb tuaj peb ho sib cog qhia sib pwm xam. Hais txog ntawm tus nqi ua nkauj ces pes kas ees xwb yom, yeej ua kom cov muaj cov txom nyem los ua tau ib yam nkaus na, tsis kim thiab, pes kas ees sib tham tau sib luv. Tej thaum tus nqi mas hais tias npaum no yom, tab sis yog sib thov lawm kuj yuav luv tau. Yog li ntawd yog kuv tus npawb xov tooj yog 5650190 na, los yog kuv muaj ib tug Facebook thiab, ua Lab Thoj no yom, nej mus add kuv mus sau ntawv rau kuv tau los tau, ho hu daws koos los tau, tus npawb hu thiab WhatsApp tib si nyob hauv na yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tuaj txhawb nqa kuv ntawm no thiab. Yog li ntawd tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo na yom, kom pas xab caj kab mob kev nkeeg kom txhua leej txhua tus pab xu phwm xam lej na yom. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau ntau na.